Үтүө күн буоллун! Күн аайы эбиллибэт билии көҕүрүүр. Билиигин тургут, оонньоон көр! Саҕалаатыбыт. Бастакы ыйытык. Бу Иннокентий Корякин уруһуйа. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сыыһа! Бу Андрей Чикачев «Ковбойдар» диэн хартыыната. Бу туһунан биһиги ханаалбыт хартыына рубрикатыгар көрүөххүтүн сөп. Иккис ыйытык. Лидия Михайловна Васильева Саха сиригэр бастакы телевизионный сериалы уһулбут режиссер. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сөп. Лидия Васильева ыаллыыллар диэн бастакы телесериал автора уонна режиссера. 1999 сыллаахха бастакы сахалыы сериал саха телевидениетигэр тахсан бар дьон биһирэбилин ылбыта. Үһүс ыйытык. Сир үрдүгэр саамай дириҥ хотоол Аризонаҕа баар Гранд Каньон диэн. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сыыһа! Саамай дириҥ уонна уһун хотоол Ярлунг Сампо диэн Тибетка баар. Дириҥэ 69 миэтэрэҕэ тиийэр. Гранд Каньонтан төрт төгүл дириҥ. Уһуна 500 километртэн тахса. Төрдүс ыйытык. Хаар кырпаҕа 95% ууттан турар. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сыыһа! Хаар кырпаҕын 95 бырыһыана салгын. Ол иһин хаар олус бытааннык кыыдамныр. Чааска 0,9 километр түргэннээхтик түһэр. Бэһис ыйытык. Суор сир үрдүгэр саамай өйдөөх көтөр. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сөп, суор саамай өйдөөх көтөрдөртөн бастыҥнара диэн билим өттүнэн бигэргиппиттэр. Суор горилла курдук өйдөөх уонна мэйиитин үлэтэ быдан сайдыылаах эбит. Манан тургутук түмүктэннэ. Сэргээбит буоллаххына, эрбэҕи баттаа, куйаар ситимнэригэр баар чохоон бары каналларыгар суруттар. Кэлэр тургутукка көрсүөххэ диэри.